Былатыан Ойуунускай аатын сүгэр Чөркөөх оскуолатын учуутала Эмма Кашкина былырыын автономия 100 сылынан кинилэр өрөспүүбүлүкэ саргытын түстээбиттэрэ диэн бырайыагы үлэлэппитэ. Бырайыак салҕанан бу күннэргэ Исидор Барахов аатынан Үөһээ Бүлүү маҥнайгы нүөмэрдээх уонна Максим Аммосов аатын сүгэр Хатырык оскуолаларын оҕолоро ыалдьыттаатылар. Нам оҕолоро бу курдук хайыһарынан кэллилэр. Уопсайа хүрбэ үс киһи буолан кэллибит. Суоппурбутунан хүрбэ түөппүт. 18 оҕо, биэс руководитель. Бу сындыыс хайыһар десана бу Максим Кирович Аммосов аатын үйэтитэргэ үлэлиир. Уонна онтон биир сыалбыт сорукпут бэйэбит оҕолорбутун чөл олоххо угуйуу буолар. Интеллектуальнай дөттүнэн буоллун, элбэх күрэхтэр буолан ааспыттара. Онтон быйыл буоллааны биһи Исидор Бараахаппыт 125 сааһын туолбута. Олунньуйга ол онно эмиэ биһиги эстафетаны курдук ыламмыт эмиэ араас тэрээһиннэри ыыппыппыт. Кыайыны ааһан баран хайыһарынан оскуола диэли тиийбиппит. 5 километр курдук. Штолбут Егор Егорович уруккуттан хайыһарга дьарыктыыр. Бастакы класспыттан хайыһардыыбын. Күүтүүлээх көрсүһүү күнүн торума киэҥ, онон оҕолор кыратык сынньана түһээт Былатыан Ойуунскай аатынан Саха судаарыстыбаннаһын түмэлигэр таҕыстылар. Түмэл үлэһиттэрэ история кэрчиктэрин билиһиннэрдилэр, ыалдьыт оҕолор бэйэлэрин дойдуларыгар ытык дьоннорун үйэтитэргэ туох үлэ барарын кэпсээтилэр. Бу көрсүһүү үрдээх туһалаах буолуохтаах. Инники олохпутугар билсистэхпитинэ игин хайыыппа элбиибит игин диэбит курдук таас хайалыы бэйэ-бэйэбитигэр туран көмөлөһөн сылдьар буоллахпыт дии. Бу үс оскуола ситимнэрин быспакка салҕыы үлэлэһэр соруктаахтар. Оҕолор эрэ хардарыта билсиһиилэрэ буолбакка, учууталлар иитии, үөрэтии хайысхаларыгар билиилэрин-көрүүлэрин үллэстиэхтэрэ. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.